Tak jo, dneska se jdem projet na hrad Zufstein. Je krásně, tak si, že by to mohla být pěkná výška. Respektive zřícenina. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip, and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning, I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. We all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Ty vidlácky radary, jako miluji. Radar. Jak v té Číně, jo. To je samý radar.
zabijou. To je aspoň 60 takový malou dříčky. Jdeme si totiž na výbornou zmrzlinku, moje pravidelná zastávka. Dělají tam krásné mladé děvčata. No, a to je vždycky po ochě. No, jsou sněhoholky a hned líp. No. Ale zmrzlinu mají fakt vynikající, doporučuji. To je 50, vole, 50 tu je. Férově. Já to vůbec tak dodržu. Takově dodržu, ale tak. Taká pokud někdy lidi jedou míň, než můžou. Jede 50, tak proč tam jedou 30? Proč? A to nechápu. Ta 50 stojí za hovno.
větší hubku. Ale dobrá šutka. To dostaneme. Včera mě spadl kvůli jednomu dobrákovi telefon.